Bonsoir, bienvenue pour cette nouvelle édition d'Info Soirée. On démarre avec le sommaire. Plus de 3000 personnes dans la tourmente après avoir adhéré à un système de Ponzi. Depuis décembre, elles n'ont pas été rémunérées. Mobilisation d'une centaine de clients hier à Curepipe. Le préjudice tourne autour de 15 millions de roupies pour ce groupe en particulier. Il y a encore d'autres victimes, mais aucune trace des collecteurs d'argent. Témoignage dans ce journal. Un mineur avoue avoir lancé un cocktail Molotov dans la cour du poste de police d'Abercrombie lundi dernier. L'adolescent de 16 ans confie qu'il voulait incendier ce poste de police. Deux autres complices recherchés. L'eau boueuse coule du robinet depuis ce matin dans la capitale. Quelques milliers de foyers affectés. La CWA prévoit des interruptions temporaires dans la fourniture d'eau. Le Redundancy Board demande aux 250 employés de Cash and Carry de formuler une nouvelle demande pour qu'ils puissent obtenir leur indemnité de licenciement. Les noms de tous les employés ne figurent pas dans le dossier présenté cet après-midi. Une affaire qui est sur toutes les lèvres en ce moment, un système de Ponzi où une personne est appelée à investir 4000 roupies pour obtenir huit fois plus, soit 32 000 roupies, à une condition, ramener deux autres personnes pour ainsi former une pyramide qui consiste à rémunérer les investissements des clients par les fonds procurés par les nouveaux entrants. Ces groupes pullulent à travers le pays et à Curepipe hier, l'écroulement du groupe Plan B a éclaté au grand jour après que ses clients, environ 3000, ont attendu en vain leur paiement. Les dernières rémunérations ont été faites le 20 décembre dernier. Depuis le 23 décembre, quatre femmes, les collectrices d'argent, ont informé les abonnés qu'elles rencontrent des difficultés pour effectuer les paiements. Dans la soirée d'hier, une centaine de personnes exaspérées se sont mobilisées devant la maison d'une des responsables de ce Ponzi scheme. La police a été mandée sur place. Des clients de ce groupe se sont confiés à Télé Plus. Zafer la, li pas koumsa. Sak fwa ki ou rantre, ou bizin amenn de dimoun. Kan li fini, sa wit dimoun la ki pey nou. Nou ti rantre lor 4000 roupi pou nou gagn 32 000 roupi. Tou ti pe pas bien o koumansman. Apre, inn ariv enn moman ki group la inn crash. Bann dimoun la inn dir nou koumsa, zot pou ferm sa group la, zot pou fer li tourn ant bann dimoun ki deza rant ladan. Pa pou amenn dimoun ankor. Alor, kas ki zot pe gagne, se nepli intel ki pey intel, se nou, nou pey zot, zot pou ramas sa kas la, zot pou fer enn fon. Finalman, kan inn fini rekolte fon, pa'nn tann nanye. Mwa, mo selibater, mo ti pe atann pou mo gagn sa kas la, pou mo kapav fer kiksoz, vi ki Lanwel ek lane ti pe aprose. Sa bann dimoun la inn met nou dan trou. Mo anvi kone ki nou kapav fer pou nou kapav gagn nou kas ek sa bann dimoun la, parski bann dimoun la introuvab. Zot inn donn nou randevou yer, lor Laplenn Malherbe A. Boukou dimoun inn deplase, sorti Rivière Noire, Malherbe, Atlee, Kennedy, ena plizier landrwa ankor. Nou'nn vini, nou'nn atann depi 4 er. Inn ariv pli tar ki sa, nou pa'nn trouv nanye, personn pa'nn vini. Zot inn vann enn rev ar nou, zot inn fer nou krwar ki nou pou kapav viv enn tipe mie. Mazinn ou, nou enn vie dimoun, so kas ousi ou'nn pran. Ena komie dimoun ki dan lapenn koumsa. Mo ena enn ti zanfan ki li'nn bloke li ousi, li propriyeter pou met li deor la si li pa donn so larzan lafin di mwa, parski li'nn pran sa larzan la, li'nn investir ladan. Nou al gete si li la pou nou gagn lexplikasion. Kan li pe retourn nou nou kas, parski sipoze yer li sipoze retourn nou nou kas. Sakenn nou 5000 roupi, nou pa pe rod harvest 30 000 roupi, non. Nou pe rod zis nou 5000 roupi. Vi ki mwa, dan konfinnman, mo'nn perdi mo travay, mo'nn per de fami, mo dir, mo resi sot dan enn lanbara, 5000 roupi pou 30 000 roupi, mo resi sot dan enn lanbara, e period desam la, zot inn bien arnak nou. Sollicité, l'inspecteur Shivakutan du Police Press Office explique que tout système de Ponzi est illégal et appelle les victimes à porter plainte. Et du coup, la FSI ne peut agir comme c'est une transaction illégale. Les victimes ne savent plus vers qui tourner. Un mineur arrêté pour avoir lancé un cocktail Molotov en direction du poste de police d'Abercrombie lundi dernier. L'arrestation a été effectuée à l'issue d'une opération menée par le sergent Arnasala Batrikassé. Lors de son interrogatoire, le suspect est passé aux aveux. Cet adolescent de 16 ans a raconté qu'il voulait incendier le poste de police. L'incident s'était produit tôt lundi matin. Le suspect a également donné les noms de ses deux complices. Ces derniers sont actuellement recherchés. La route a fait sa septième victime depuis le début de l'année. Aux petites heures ce matin à Beau-Bassin, Il s'agit de Dorvin Moutoussamy, 19 ans. Cet habitant de Rose-Hill n'a pas survécu à ses blessures et a rendu l'âme en route vers l'hôpital. Trois véhicules sont impliqués dans cet accident et trois blessés sont à dénombrer, dont un se trouve dans un état critique. Une enquête a été initiée par la police pour déterminer les circonstances de cet accident. L'alcotest pratiqué sur les deux autres chauffeurs se sont révélés négatifs. Deux Bangladais de 28 et 34 ans kidnappés à Fond du Sac hier. Selon nos informations, ils auraient commandé des repas pendant un an, mais n'ont jamais payé quoi que ce soit. Au total, un montant d'environ 200 000 roupies. Hier, lorsque les deux hommes marchaient dans la rue, quatre personnes les ont accostés avant de les forcer à monter à bord d'une fourgonnette. Finalement, l'une des deux victimes a pu s'échapper après avoir remis 20 000 roupies aux kidnappeurs, mais son ami de 28 ans est toujours séquestré par les quatre individus. Ces derniers sont actuellement recherchés par la police. Dans le reste de l'actualité, opération fructueuse de la tracking team du Passport and Immigration Office ce matin. Les officiers ont mis la main sur 31 Bangladais clandestins lors de deux opérations simultanées à Goodlands et à New Grove. La traque a débuté vers 3 heures du matin. Selon le PIO, certains étaient portés manquants et d'autres n'avaient pas un permis de séjour valide. Explication de l'ASP Narendra Kumar Boudram. Nou gagn ransegnman atraver bann piblik ki ena bann dimoun ilegal ki pe travay dan sertenn plas. Alor, nou, dikote paspor, nou finn mont de operasion, enn bann paspor dikote dan Port Louis ek enn lot lekip dikote airport, e nou fer nou operasion tre to lematin, nou koumanse ver 3 zer dimatin. Dan rezion Goodlands, nou finn aret 25 dimoun dan sitiasion ilegal. Epi dan lesid, a New Grove, nou finn aret sis dimoun. La, nou pe fer koumans lanket avek zot la. Nou, seki nou pe demande bann anplwayer, pa bizin angaz bann dimoun ki dan sitiasion ilegal. Zot kapav fer li, fer bann dimoun la vinn legal, fer zot aplikasion online. E dezieman, bann travayer ki dan sitiasion ilegal, si zame zot pe anvi kit pei ale, si zot pe anvi, zot kapav vinn paspor, nou kapav ed zot pou rapatriye zot. Mauvaise surprise pour des habitants de la capitale ce matin. L'eau qui coule de leur robinet est boueuse et jaunâtre. Selon certains, une des écoles avoisinantes est aussi concernée par ce problème. D'autres s'inquiètent du gaspillage que cela va entraîner. Les réservoirs de plusieurs maisons ont récupéré cette eau boueuse depuis ce matin. Il faudra donc s'en débarrasser et nettoyer les réservoirs d'eau. Un millier de foyers pourraient être concernés par ce problème selon la Central Water Authority. Écoutez ce témoignage recueilli par Christina Nelan. Ver 10 er edmi, kan mo'nn ouver robine, mo'nn trouve ki delo kan ti pe sorti, ti kouler maron, bouez. Ek mwa, mo pena enn tank lakaz, me problem se kan bann vwazin, zot pa lakaz, pe sa delo bouez la, sa rant dan zot bann tank, zot pa kone. E kan zot pou servi, lefet ki delo bouez la rant dan zot tank, zot kapav kontamine. Lefet ki li maron e ki li pa normal ki mo gagn sa kouler delo la. Problem se ke mwa, mo pena tank, me bann dimoun ki ena tank, par exanp, zot bizin devid zot tank ek reranpli zot tank, ek sa delo la, li pou perdi, ek sa, dimoun la pou peye depi zot prop pos. Et la Central Water Authority précise que pour la région de Port-Louis, ce sont des travaux qui en sont la cause et que la situation rentrera vite dans l'ordre. Pour les autres régions concernées par la fourniture d'eau à travers des pressure filters, c'est l'érosion qui cause le problème d'eau boueuse et des interruptions dans la fourniture d'eau sont à prévoir en vue des travaux pour régler ce problème. La CWA recommande au public de consulter son site web pour se tenir informé. Avek le gro pli ki finn gagne dan bann dernie zour, tou bann kour-dlo dan Moris, zot gagn bann labou ki sorti depi dan bann sit konstriksion, ki sorti depi dan enn kantite aktivite ki ena lor bann bor larivier ek lor bann bor bann diferan kour-dlo de Moris. Donk, tou sa delo labou la, li vinn dan sa bann kour-dlo la, e kan li vinn dan nou bann sours delo ki nou pran pou trete, pou prodwir delo pou lakonsomasion, swa sa labou la, li interonp lafournitir, parski li interonp sa prosesis de filtraz la, e nou bizin aret delo la, swa enn parti delo, parfwa, li vinn dan rezo. Me mo ti a kontan rasir tou bann konsomater ki se enn problem tanporer e se enn problem ki pou ale. De tanzantan, sirtou dan sertenn rezion, pou ena bann interipsion, sirtou dan bann plas kot nou ponp delo larivier ek nou servi bann pressure filter pou repran sa delo la, pou amenn sa dan bann diferan menaz pou ki bann dimoun servi. Le pressure filters ki nou itilize, li tre pe lor rezo CWA, donk se kelke milie de personn ki seront afekte, pa plis. Les bénéficiaires de la pension de vieillesse et autres prestations de la sécurité sociale n'ont pas obtenu la somme que représente la compensation salariale, soit 375 roupies. Cet ajustement en fonction de la hausse du pouvoir d'achat doit être crédité aux différents salariés à la fin de ce mois, mais les pensionnés obtiennent leur paiement en début de mois et ils ont été surpris de ne pas voir ce montant additionnel. Le syndicaliste Rachid Imrit dit avoir envoyé une correspondance au Premier ministre pour que l'on rectifie le tir. Ses explications au micro de Christina Nelan. Sa lane la, nou gagn boukou reprezantasion, bann dimoun ki fini gagn zot pansion vieyes an zanvie, ki pa finn reaziste 375 roupi. E pou nou, sa 375 roupi la, se pa enn revizion pansion. Li parey kouma li pa enn revizion saler, parey kouma saler, li determine pou bann travayer sekter piblik 2 RV, sekter prive 1 RV, me 375 roupi, se enn reazisteman swit a os dan CPI. E lindi, nou finn avoy enn let o Premie Minis, nou dir li fer neseser de fason ki pa penaliz sa bann vie dimoun la, bann dimoun ki konstrir Lil Moris. Alor, zot si zot merit, parski zot si zot finn soufer sa os dan kou de lavi, e dayer, avek bann ogmantasion pri, zot pli bizin sa 375 roupi la. Sollicité, le ministère des Finances indique qu'il faut se référer au budget 2020-2021. Il avait été précisé que la pension universelle restera à 9000 roupies et qu'une augmentation des prestations sera payée à travers un autre mécanisme. La suite de ce journal après la pause. Round one, fight. Le Défi Média Gaming Show aura lieu le samedi 16 et dimanche 17 janvier de 10 heures à 18 heures au Caudan Arts Centre. Au programme, finale de CSGO Défi Média Cup, League of Legends Défi Média Cup, FIFA 21 Défi Média Cup, Tekken 7 Défi Média Cup et PUBG Mobile Défi Média Gaming Cup. Comment s'enregistrer ? Pour Tekken 7, FIFA 21 et PUBG Mobile uniquement, allez sur la page Facebook eSports Faction et s'enregistrer. 200 roupies par équipe de quatre personnes. Des prix et plein de surprises vous attendent. Venez profiter de ces 2 jours avec la famille. C'est un événement du Défi Média Group en collaboration avec eSports Faction, parrainé par Mountain Dew. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec MyT. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de MyT, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec MyT. MyT. Je vous le disais au sommaire, retour à la case départ pour les employés de Cash and Carry. Ces 250 personnes devront reformuler une demande auprès du Redundancy Board. La première ne contenait pas les noms de tous les employés. Entre-temps, leurs avocats vont s'entretenir avec ceux de l'entreprise Cash and Carry. Maître Assad Peeroo et Kushal Bansoodeb souhaitent connaître leurs propositions. Les employés, vous le savez, sollicitent le Redundancy Board pour définir le montant de leur indemnité de licenciement. L'enseigne Cash and Carry a été mise en liquidation le mois dernier. Les explications d'Assad Peeroo au micro de Kavina Rampersad. Savedir nou lor enn nouvo aplikasion zordi. Dezieman, avoka ki reprezante par BLC Chambers de lot kote, kan Misie Namdarkan ek Misie Rajabali finn koz ar mwa, nou finn dir nou pou repran kontak, nou pou sey gete ki zot ena pou propoz bann travayer. Sa, an premie lie, nou oblize fer sa. E kan nou fini fer sa, nou pou kominik avek zot ki bann la pe propoze. Propoze ou pa, si zot aksepte propozision, si deza ena enn propozision ki nou pa ankor kone, nou pou ratifie li devan Redundancy Board. Si pena okenn akseptasion, ni okenn propozision, nou pou kontign al delavan dan nou case. De son côté, le président du Redundancy Board affirme qu'il fixera l'affaire une fois qu'il sera en présence de la nouvelle demande des employés. Rachid Hussein au micro de Kavin Aram-Parsad. Dès que le board serait en présence de ces formulaires, de ces demandes, on va fixer l'affaire dans les jours à venir et les parties vont nous informer de leur décision, parce que là, ces demandes-là concernent les 3 mois de salaire par année de service, hein, alors que l'employeur va nous informer de sa position, hein. Et au lieu d'écouter une demande qui a été mal formulée, et l'avocat fait une demande pour qu'il y ait l'occasion de soumettre une nouvelle application, et c'est dans l'intérêt de son client aussi. Le député Salim Abbas Mahmoud consigne une déposition au Central CID pour dénoncer ceux qui tentent de déstabiliser l'unité nationale. Il a cité entre autres l'agression de Fardeen Okib à Petit Raffray et il réclame des actions de la police, une situation qu'il condamne. Écoutez Salim Abbas Mahmoud. Ena bann zafer ki pe pase dan Moris, kot pe port atint a lasoz lapli zoli ki ena Lil Moris, setadir linite nasional. Zordi, atraver bann gang organize e bann clips ki zot fors dimoun pou dir lor fim, apre met sa lor Facebook, li extrememan grav pou seki, kouma nou viv dan Moris, li extrememan grav. Se enn atint a linite nasional. Donk, mo pa kapav res insansib kom depite, kom sitwayin de se zoli pei ki apel Lil Moris. Mo zwenn bann o grade lapolis, mo kapav dir ki mo satisfe ek fason ki zot pran mo lanket. Mo extrememan satisfe. Voilà, c'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivi et très bonne soirée à vous. If Huawei is a smart organism, I'm some small set of neurons somewhere in the higher cortex or the central nervous system. My name's Ian Valentine. I'm a business consultant, but I have a technology background, so I'm an engineer really. So that's really what I enjoy doing, is taking technology to business and market problems and accelerating change in industry and in marketplaces to benefit people. And when you look at the rate of change of, say, fiber penetration, in comparative terms, almost overnight, Mauritius has gone from the dark ages to the smart ages. In terms of trialing new technology, you have everything you need. You have fast market adoption, the ability to get to critical mass quickly, an innovative population that is open to new ideas. So in Mauritius, I found the combination of a peaceful, tranquil beauty and a purpose. In fact, the technology and the skills in Mauritius, I believe, are going to accelerate even faster ahead of the rest of Africa. But then the learning that is in Mauritius will get exported back to many of the countries in Africa as a technology incubator. So the next big wave that I see for Huawei is actually making a more intelligent world. And not an intelligent world that overpowers us as human beings, but an intelligent world that makes the world a better place for us as human beings. It's a joy to work for Huawei Mauritius because each one of our efforts has more impact, more visible impact. Here in Mauritius, we're very Mauritian, and I'm proud of that. You can't help but fall in love with the country. the world today.